Ka fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kei fakakoloa-moʻui kitautolu. Neongo e fuʻu mahaki ʻoku tau fia māmani, ka ʻoku ne kei ʻofaʻi pē ʻo kei ʻomai e moʻui maʻatautolu. ʻA ia ʻikai ke tau toe fakalōloa, ʻuhinga kuo maau e tau fononga, ka tau kamata. ʻOku ou kole pē ke u fakafeʻiloaki atu au pea mo e tokotaha ko eni, te ma fai fatongia atu ʻi he MC ʻo e efiafi ni. Ko hoku hingoa ko Taukolo ʻOmani, mei Lolo Halaevalu. ʻOku ou kole ki he tokotaha ko eni ke ne introduce. Ko hoku hingoa ko Lavinia Pikula, pea ʻoku ou haʻu mei Lapaha, pea ʻoku ou haʻu mei Haʻakame. All right, so I think we're ready now for our bridal party to enter into the wedding, and we want to thank you for your patience and enjoy the lovely food. So we'll start. So we'll start with the parents of the groom. If we can welcome Moleketi and Tevita Nalesoni. Put your hands together for the parents of the groom. Thank you, Moleketi and Tevita. And we come to the parents of the bride. Can we welcome Sini Kealela and Makaneti Moli? Thank you. We have to remind my auntie that it's Maxi's wedding, not hers. Thank you, Auntie Apple. Okay, we're gonna welcome the page boy and the flower girls. If they're ready, page boy is James Latu and flower girl Vaha Moli. Sorry, my apologies. I had a list of a boy and a girl, but the little ones came out. Sorry, that was Vaha Moli and Layla Moli. Thank you, girls. Hold on, hold on, hold on. That's the girls. So the page boys is James Latu and Soane Motulalo. Another one. I think he's already walked in. Sorry for the miscommunication. I think he's already walked in. Auntie. All right, so let's start with our bridesmaids and groomsmen. So the first one we have is the only sister to the groom. Her name is Fika Nalesoni. And the first cousin to the bride, Hold on, hold on, I'm not finished. And then the cousin to the bride, Aisea Fenenuku. Aight. Aisea. Big tune, man. Follow the rhythm, feel the bass. Follow the rhythm, feel the bass. Be mine, be the one on your kiss. We'll be the one, the one on your kiss. Thank you, Fika and Aisea. Our second couple is a cousin to the bride, Melesiu Fakupō, and a cousin to the groom, Sione Sika. Thank you, Melesiu and Sione. Our next couple is a cousin to the bride, Loseni Pentani, and first cousin to the groom, Mavoni Tuifua. Thank you, Loseni, Mavoni. Okay, we've come to the maid of honor and the best man. So the oldest sister is the maid of honor to the bride, and her name is Takavaha Moli, and the first cousin to the groom, the best man, Moni Langi. No me digas que no, porque yo sé que sí. Tú andas bailando dembow por ahí. Yo te vi en un video meneándote swing. Tú andas bailando dembow por ahí. Y se menea, se menea, se menea, se menea, se menea. Y se menea, se menea. Con sus amigas se le invita, se menea. Cuando escucha el ritmo, se menea. A ella no le importa quién la vea, sea un gante o sea de la DEA. El hombre que la vea solo se babea. Se cayó de la cadera, quiere pelea. Cero habladera, puro traqueteo. Está hablando mucho, eso le da mareo. Contra la pared, ella quiere vacuneo y le dice: "Ay, ay, ay". Se da la media vuelta, se agacha bien. Ay, ay, ay. Bubbling up, bubbling up, bubbling up. Thank you. Bye, Naomi. All right, if I could kindly ask our guests to please stand. We don't stand because of COVID or no? No, just stand. Just stand. Don't worry. It'll happen for 3 seconds. If we can stand for the couple of the hour real quickly, our beautiful bride, Maxine and Daniel Nalesoni. Put our hands together for the wedding couple tonight. Welcome, nice round of applause for our wedding couple tonight. Fuakava ʻo pasipasiʻi mai ʻa e ongo meʻa mali, kau mai, kau fononga. Pehē ki he ongo faʻē huki. Mou kātaki ʻo meʻa atu ʻa ko homou ngaahi tautuʻanga, ka tau kamata. Mou Kole pē ke tau kamata e kātoanga ʻo e efiafi ni, ʻoku ou fakaafeʻi ʻEna Lata ke ne meʻa mai ʻo tā atu ʻetau kātaki ʻetau lotu himi ʻi he efiafi ni, ʻo hili ko ia ke fakaafeʻi leva ʻa Sama Pikula ke ne fai ʻetau lotu kamata. Mālō. ʻE motuʻa ko e tangata ʻi he pō ʻo fānau, ʻo fakataha mai ki he fale. Mau fakataha mai fakamālō, ke na tapo ke te mau te mau. Ke mau te mau. Fakataha mai ai, e fia ai, Fakamālō ki he Tokoni Pīsope, Saka Pikula, ʻene fai e lotu tataki kitautolu he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku fakatoka atu, fakatoka mai mei fale na, ko e ʻuhinga ko ʻetau social distance ko ē ki he COVID-19, ke mou tauhi pē ʻetau pāpapao ko ia, naʻa ʻoku ʻi ai pē kuo hū mai e kau tama teunga heni pea palopalema ʻetau meʻa. ʻOku ou kātaki pē ʻo talangofua, tau fiefia fakapotopoto pē, tau tauhi pē ʻa e lao. Lolotonga mou maʻu hoʻomou meʻatokoni, ʻoku kole pē kia TJ, ʻene tātā ʻaki fasi. Pea, ʻa e tulisi pē ʻetau kiʻi polokalama. Ko e lolotonga pē ʻetau houa ʻilo, ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa e lea mei he faʻahi ʻa Taniela, pea ka hili ia, ʻe te u fakaafeʻi leva ʻa e lea mei he tafaʻaki ko eni ʻa Mekisi. Mālō ʻetau hokohoko atu pē ʻetau polokalama, kae tuku pē kia TJ ke ne tā atu ʻetau fasi ke hokohoko atu pē ʻetau fiefia. Mālō. Kae kau hoko atu ki he ʻuluaki polokalama, ko e lea ia mei he tafaʻaki ʻa Taniela Nalesoni. ʻOku ou kole heni ki he tangata ko Mafua ʻUikataane, ko e tangata ko e kafa ʻa Tuʻi ʻAteiho, ko e tokotaha eni ne fakahoko atu e lea kafa ʻa Taniela. ʻIkai ke puli pē uma ka kimoutolu e tangata ni. Ko e neongo ʻoku kafa he taimi ni, ka ko e tangata ni ʻa e fai fatongia ʻa e DJ he ngaahi taʻu lahi. Tangata ko Teita Māsima. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Mālō. Kole ke u fakamālō atu ki he ʻOtua Tapu, tau fakamaau eni. Tau fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ki he Tamai Hēvani, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu, houʻeiki, fānau, fanga makapuna. Fakatapu atu ʻa tauhi fonua. Fakatapu atu eni ki he kau palesiteni, kau palesiteni siteiki ʻo tau kau fakataha. Pehē pīsope ʻoku ne tauhi e tamaioʻeiki mo e kaunanga ko eni. Fakatapu atu ki he ongo fāmili, matou ʻosi, ʻikai te u lau hingoa naʻa tō ha taha. Fakatapu atu ki he ngaahi sola mo e vūlangi kotoa pē. Fakatapu atu ki heʻetau ngaahi longaʻi fānau. Kau tuku e fakaʻapaʻapa makehe maʻa koe Taniela, pehē ki ho ʻofaʻanga, ʻa ia ko Maxine. Ko e kiʻi lea fanongo kei tupu hake, ko e hongea mo houʻeiki. Hongea mo houʻeiki. Ko e taimi ʻe faingataʻa ʻo e honge. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻapi ia ʻi ha kolo ʻe nofo fakatonga ʻe ʻi ai ha feituʻu te tau unga ki ai, ka ko e ʻapi pē ʻa houʻeiki. Taniela pea mo Maxine, ko e ʻaho ni, ko e fale ʻeiki, ko e temipale, pea kuo mo ikuna ia, pea kuo mo fakakakato ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga fiefia ʻe te u maʻu heʻeku laveʻi kuo mo sila ki he fale ʻeiki. Pea ko e taha ia ʻa e ʻulungaanga, sitepu mahuʻinga, palani fakamoʻui. ʻAi kiʻi lea fanongo, ui ʻaki he kau tautahi, taula, ko e taula, ko e taimi ʻalotāmaki ʻa e fononga ʻa e vaka, ʻoku lī e taula, he ko e motuʻa tautahi au. Pea ko e taimi ʻoku hou e tahi, ʻoku ou fakamaʻu, pea fakamaʻunga ki he taula, naʻa fai pea tafia hoku vaka, pea mole. Ko e folofola, ko e tohi Tokāteline mo e Fuakava, Tohi Molomona, ko e taula ia ki heʻetau moʻui. Tuku ke hoko e folofola ko ha kāpasa ki hoʻomo fononga ʻo fai. ʻOku ʻi ai foki e kiʻi lea ʻa e MC, kau tangata ʻo Tanoa. ʻOku lau pē e ua ko e taha. Lau pē ua ko e taha. ʻE lau fika ʻoku ʻikai ke lava mai e taha mo e taha ʻo maʻu pē taha. ʻIkai, ʻoku pau ke ua. Ka ko eni ia, lau e ua ko e taha. Ne u halahala lahi ʻo sia kumi e ngaahi ʻotu tahi. ʻO vakai hifo ki he kolo kakala. ʻO tuʻu e kolo kakala. He ko e kolo foki ena ʻe muʻaki e meʻa kotoa, kolo muʻa ia. Houʻeiki sia, pea kakala. Ui ʻaki hono kolo kakala, he ko e kakala talanoa ia ki he houʻeiki. Kolo houʻeiki, kolo kakala. Pea ʻoku ou pehē, kiʻi afe atu ʻi Vavaʻu. ʻOku ou kiʻi hifo atu he taulanga. Taulanga Vavaʻu. Pea u pehē ʻosi ʻa Vavaʻu he takai. Ka ko e ʻoku te ki ai, ʻoku ʻi ai e lau ia ʻa Vavaʻu. Naʻe kei Vavaʻu, ʻio. Matāpule, naʻe kei Pousini, ʻikai, tā ne te ki ai ki Vavaʻu ko ē. Pea u pehē, ke u kiʻi vakai ange ʻo kiʻi kakau, ke kiʻi fanga, ʻo hake he fuʻu piu, ko e fakahifoʻanga ʻo e hau. ʻO laveʻi ai ʻa e maama, vasi koula, ʻene hāsinisini ʻi Pousini, ʻo lata ai au. Ka ko sia lata ia, ko u lata ai au he ʻaho ni. Ko e folofola ʻe ʻOtua ʻoku fiemaʻu ʻa koe, Nela, ke ke hoko fakafāmili. ʻOku mo hoko he ʻaho ni ko e taha. Ka ko e kaveinga ia ʻoku fiemaʻu. Ka ʻi ai ha taimi, ka ʻi ai ha taimi, ʻe ʻi ai ha kiʻi lea ʻe tō mai mei ho ʻofaʻanga, ʻoku ngali kiʻi lea lahi. Nela, ko ʻetau fāmili, ko e anga fakatōkilalo moʻoni moʻoni. Tali pē. Pea kiʻi lea ki he motuʻa kuo mamaʻo atu. ʻOku pehē kiʻi kaveinga lea ʻoku hanga ki he motuʻa. Nofo ʻi ʻapi mahu, tuʻu ai teve. Ko e ʻapi mahu, tuʻu ai teve. ʻA ia ko e ʻuhinga kiʻi foʻi lea ko eni, ʻoku ne ʻai ʻene kiʻi foʻi hiva ki he motuʻa ko eni ko Pili Lauaki Māsima. Ko e kiʻi foʻi hiva ʻoku pehē, siʻi ʻapi ko ʻŌlive Tuʻunima ē, te ke ngalo nai ʻafē? Ko e ʻapi ʻe fanauʻi ai ʻa e kau tangata ko eni. ʻA e ʻapi mahu ʻoku tuʻu ai e teve, ʻoku tuʻu ia ʻi he funga ʻatele. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he tangataʻeiki ko eni, ko e ʻapi eni ʻoku fiemaʻu ke ʻoua naʻa ngalo e tupuʻanga mo e nuʻu. Ka ko e ʻapi mahu ko ē he ʻaho ni, ko pīsope pē. Mo tauhi kia pīsope, kāingalotu, taimi ʻoku mou ongoʻi ai ʻoku mou fiemaʻu ha ngaahi tokoni, ko ʻetau tamai fakalaumālie he maama ko eni, ko ʻetau tangataʻeiki pīsope pē. Ko e kiʻi veesi ʻoku ou fakamanatu ai. There's a verse that I always like to listen to. It's 1 Corinthians chapter 13, we have verses 4 to 7. And it talks about love. It talks about love, and it talks about being patient with each other. It talks about forgiving each other. Yeah, Benella, sometimes you're gonna feel like you're gonna go like, "Oh, I'm really, really worked too hard today." And your wife is in your ear all the time. This is the time, Nella, that you need to maʻu e loto ko eni fakatōkilalo. ʻUnuʻunu maʻu pē ki he folofola. Lau e folofola, manatuʻi, ko e temipale, ko e fale ke tau ō ki ai fakafoʻou ʻetau ngaahi endowments, pea ua ki ai ʻetau ngāue ke nau tō mamaʻo atu. I'd just like to wish you and your wonderful bride today a joyful, beautiful, wondrous future ahead of you. I hope Heavenly Father keeps on blessing you. And I hope these few little words that I say, neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga mālie kia moua, but I hope it does, that the gospel of Jesus Christ is so deep, but you need to actually use it in your life day to day as well. Pray every day. I leave these things with you. Leveleva e malanga. Tatau. Tamai ki he lave ʻi Moa Maui. ʻikai ke lava mai. ʻOfa ki he kau pīsope hono kotoa. Kae pehē foki e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi ʻaho kimui ni. ʻA e tōʻonga kuo fai, ʻa ʻetau mātaaʻia fiefia he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻofa lahi atu ki he ongo mātuʻa ʻa e Tata Taniela, kae pehē ʻa e mēmipa kotoa ʻo e fāmili ʻoku kau ki ai. ʻOku ʻi ai pē ongona e haʻa ko eni Nalesoni, ʻi ai pē motuʻa eni ʻoku fai e feʻiloaki mo ia. ʻOku ʻi ai ʻofa atu ko e ʻaki. Mālō ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻofa lahi atu ki he ongo mātuʻa ʻa e taʻahine mali. ʻOku ʻi ai ʻofa lahi atu ki he faʻahi hono kotoa ʻoku mou kau ki ai. Ko e ʻaho ē ʻoku tau mātaaʻia he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai kiʻi lea Tonga ʻe fai ai ha fiefia, ʻoku kātaki pē ʻikai fuoloa, ko e kiʻi lea ʻoku pehē, ko e papata pē, ka ko e lalanga. Kiʻi lea ia fiefia ia, ʻe fai ai e lea fiefia, e lea mālale ʻo e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Pea, Mafua, fakamālō lahi atu. Mālō e maʻu tangata. Ko ʻaneafi, ka ʻi ai ha taha fefine kuo mali ki ha fāmili ʻa e tangata, fakamālōʻia mai e fāmili tangata ʻa e mālō e fakakoloa kuo nau ʻinasi. ʻAho ni, fakamālō atu Mafua, mālō ʻaupito e maʻu tangata ke hoko ko hoku fakatokolahi he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Pea, ʻoku ʻi ai ʻofa lahi atu ki he ongo mātuʻa fefine, kae ʻumaʻā e tangata, mālō ʻaupito e fakapotopoto ʻo tau hakailaki tau he ngaahi ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Tuʻunga mo nofo hūfia ʻa e ʻaho fakakoloa hangē ko ia ʻoku tau mātaaʻia he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ha taha te ne toe ʻekea, neongo pē naʻe fuoloa, ka naʻe fai pē hono teuʻi ke fai hono fakahoko. Tuʻu ia ongo faʻē. Ano, ko e meʻa naʻe siʻi lea kia Mafua, ko e tafaʻaki ko ē, tafaʻaki ʻeiki ia ʻo Hahake, ko Lapaha ia. Tafaʻaki ʻo e fefine, tafaʻaki ia mei he lolo ʻa Alaivalu. ʻOku ʻi ai pē hono lea. ʻEiki, houʻeiki Sia, Sia ko Lapaha. Ka ko e kai ia e lolo ʻa Alaivalu. Meʻa pē ʻoku ʻuluaki fai ʻene fakahoko atu Mafua. Naʻa pehē, foʻou, siʻi ʻalu e fefine ʻo mei he lolo, kumi hoa ki Lapaha. Mafua, ʻoku ʻikai ko haʻane toki hoko eni. Hoko pē fefine ki heʻene ʻeiki. ʻOku mali pē mo ia ki Lapaha. Ko eni ʻoku tau kātoa ki ai. Ka ko ʻene tuʻu ko eni, fakatangata moutolu, fakafefine ʻa kimautolu. Ē, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe Mafua, ʻomi. Fele tafaʻaki ko e fefine ʻoku hangē ha veve. ʻOmi ē ko ē mei Tongatapu kau haʻu au mo ia mei Vavaʻu. ʻOku ʻi ai ʻofa lahi atu Mafua. Mālō e tokaʻi. Pea mālō e tauhi tangata. Tau fiefia he ʻaho ni. Tau kai mālali ʻo e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Tuʻunga mei heʻeta feʻofaʻaki. Kapau naʻe hokosia e ʻaho ni, naʻe fakafekeʻikeʻi. Fēfē ala e ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Ka ko e toka ʻene melino, toka ʻene ʻaloʻofa, ko ia ʻoku tau hakai langi tau ai he ʻaho ʻoku tau ʻi ai. Fiefia e faʻē ʻa Taniela, fiefia e faʻē ʻa e fefine, ʻomi kitautolu, ʻikai ke toe hoko ko e ua, ka kuo ngaahi kitautolu, tau hoko pē ʻo taha. Ka fuoloa, toki ua fea ke lea. Pata pē ka naʻe lalanga. Lea ko eni ko e lea mei he toka mei he kau fefine lalanga. Ka ʻi ai ha fefine ʻe ako haʻane lalanga. ʻI ai ha ʻaho kuo ʻosi ʻene ngāue pea mamata ki ai. Neongo fehi ha taha ia ke ne lalanga. ʻE fiefia pē ia, he ko e ngāue hono nima. Hakai langi tau hono loto, fiefia he ko e ngāue ʻosi ke ʻave hono nima. ʻUhinga ia e lea ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa hoku tau ki ai. Pata e ongo meʻa ko eni. Naʻa fiefia he ko ʻena ngāue ia. Te u ʻalu ki he fefine, te u ʻalu ki he tangata, fai mei ai hono fakalelea, ʻe ʻai e ʻaho, ʻe tau kātoanga ai. Fēfē, naʻa fiefia he ko ʻeku ngāue. Pea ko ia ko e ʻofa lahi taha ʻa e Tonga. Kāinga ʻofa, kuo tau kātoa, tau kātoa mai he ʻaho ko eni. Ke fai hono fakafiefia, pea tau fai hono fakamālō ʻa e fakapotopoto kuo fai. Ka tau mātā ʻi he ʻaho tau ki ai. Mana ai, tulou atu, kau taki lotu. Tulou atu, ka tuku ke u kiʻi hala tuʻu atu pehē. Pea ka ʻi ai haʻaku tō hono uno, fakamolemoleʻi ange au. Kau eni ia he talanoa ki ai. He ko e mali, kapau he ʻikai ke tau mali, ʻoku ʻikai ke anga fakaʻotua. Tuʻunga ia ʻoku tau fai e kātoanga ko eni. He naʻe ʻafio ʻa Sīsū, pea fakaʻofoʻofa e ʻaho ko ia, ko e ʻaho kātoanga pehē ni ia. Ko ia, ʻa e fakaʻofoʻofa ko e ʻaho tau ʻi ai, mafua. ʻOua naʻa ngata hē. Tā pehē ʻoku ta fesiofaki pehē he ʻaho ni. Pea ʻosi pē, pea ʻosi, ʻoua. Ka ʻi ai haʻata toe feʻiloaki ha feituʻu mafua. ʻAi ke ifo hangē ko ʻeta feʻiloaki he ʻaho ni. Naʻa ta fetaulaki pongipongi pea ke sītuʻa koe. Naʻa fakalea atu au ke ta foki ko ʻalu. ʻOua. ʻAi pē ke ifo ʻeta tau hoʻo sio mai he ʻaho ni. Mo ʻeta fetaulaki ʻapongipongi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe mafua. ʻOfa atu kiate kimoutolu kātoa, kāinga ʻofa. Tau fakataha mai ki he fale ko eni, leveleva malu ke tau. Fakalongo mai pē ki heʻetau pale, ko ʻetau main course ʻoku sēvi mai ʻi he miniti ʻe 5 mei heni, ko ia ʻoku kole atu ai ke mou taki taha pē atu hono meʻaʻanga, ko ia ke sēvi mai ʻetau meʻakai, ʻoku ʻi hoʻomou ngaahi meʻaʻanga, ko ia ke mou fakakakato pē. ʻAi. toast ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni, ke tataki kitautolu ʻi he toast ʻo e kātoanga. Mālō. Fiefia e faingamālie ni ko e meʻa ke u fai atu ki he lea. Ko hoku fatongia ko e best man ki he tangata ʻapi. Ko Nela ko e lahi taha e fanga mokopuna ʻa Fikoloto mo Semisi Lātū mei Tefisi, Mapa, Paleleu, Neiafu. Siu ē, siu. Ko e fuofua mokopuna eni, ko ʻene ikunaʻi ngāue fakafaifekau. ʻOku ne akonaki mo e tā e sīpinga ki māmani ai. Ko e fehuʻi pē taha naʻa toutou ʻeke pē ʻoku ʻeke ai. ʻE toutou ʻeke kia Nela, te mo mali ʻafē? He ʻoku ou fiu he tali ko e fie taonga. ʻE kāinga, ʻoku ou tui ki he ʻaho ni ʻoku mālōlō e fineʻeiki ko eni. ʻOku ʻamusia ʻoku ʻi heni e fāmili, ʻoku ʻomi e ʻaho pē eni. Ka ʻaho pē eni, ka ʻaho pē eni ʻe fiemaʻu ke ne ʻi heni ai. Mo e teunga ʻema fāmili Nuʻusila. I'm so grateful for this opportunity that I had to speak here today and to speak in front of everyone here. Everyone knows Nela, and I'm humbled and grateful for all the teachings and all the lessons he's taught, not only me, but also my cousins. Nela has a very good heart, although he's really strict at times, but he's a really, really good role model to all of us. One thing I ask you, Max, is please don't leave him home alone. He has the idea of thinking that he could cook, but he's not a good cook, and I'm telling you just in case, naʻa ke foki mai he ngāue ʻo kai e meʻakai ʻoku ke puke. ʻOku ou loto mālōlō ʻaupito kia koe Nela, ki he sīpinga ʻoku ke tā, ke muimui ai. I'm grateful. Nela, you have been a good influence and role model to all your cousins, including myself. You have paved the way for us to follow. Thank you for being there and for pushing us to be better individuals. Thank you for growing us to put us in place. Thank you for being a big brother we all know is bittersweet. Now I ask you all to please lift up your glasses. And cheers to Nela and Max. Hi everyone, and welcome to Maxi and Nela's wedding. It's an honour to be here today and to be part of Maxi and Nela's bridal line. I'm the older sister of Maxi, and when she asked me to be a matron of honour, I first declined, but then she said there is no one else. So here I am standing here to do this duty. Well, where do I start? I actually forgot that I had to do a speech today, and just before we were walking in, Maxi reminded me that we needed to do a speech. And there's just like a few stories that I enjoy to share about Nella and Max when they first met. And anyone that knows that Max and Nella started dating in 2018, but before that, we already knew of Nella. And their first meeting, I remember Maxi, like, signaling me to, "Let's go, let's go. I need to get away from Nella." But I was like, "No," just, you know, ignoring Maxi. And it was from that night at a wedding that Nella appeared all of a sudden at this wedding after that night. And he's like, "Do you want me to carry that bag for you guys into the van?" It's a big monomono bag. I said, "Thanks, Nella. Come right ahead." So Nella carried it for us. I said to Max, "Max, you have to go with Nella, as I do not know any guy that comes up to us like this." But I'm so blessed to know that Nella is such a good guy and that he will look after Maxi. I could hear about not leaving Nella at home alone to cook. Nella, the truth will be told now as you have sealed the deal. All these food and that that you come home and Maxi has said she has made them, that's all not true. So I wish you guys all the best in this new journey that you guys have started. And I will do a toast for the bride. So can everyone lift their glass, please? To Nella and Max, and all the best for the future. Cheers. Mou kātaki ʻo pasipasi mai e lea ko ia ʻa e best man, ʻoku maid of honor. ʻI he taimi ni ʻoku kole pē ke mou kātaki pē ʻo meʻa tangutu pē ʻo mou ngaahi meʻaʻanga. ʻOku kole ki he DJ ke ne play mai pē ʻa e soft music lolotonga ʻenau serve atu homou tina. Mālō. Isa, siʻi ange ʻoku nana. Ilondoloze. Ilondoloze, sukuhambe nami. Ndawo yami ayikho lana, buso wami awukho lana. Ilondoloze, sukuhambe nami. Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Para menear esto es una bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo, una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Y ahora empieza a menear. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Suavecito para abajo, para abajo, para abajo. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. ¡Bomba! Sensual, un movimiento sensual, sensual, un movimiento muy sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba. Para gozar esto es una bomba. Todas las mujeres lo bailan, bomba. Todos los hombres lo bailan, bomba. Todas las radios lo ponen, bomba. Las discotecas lo ponen, bomba. Toda la gente lo baila, bomba. Y las mujeres lo bailan así, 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 así. Todo el mundo, una mano en la cabeza, una mano en la cabeza, cabeza. ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ। ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਪੰਜਾਬੀ, ਜਿਹਦੇ ਨੈਣ ਸ਼ਰਾਬੀ, ਉਹਨੂੰ love you, love you ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ। ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਚਾਰੋਂ ਓਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ, ਹਾਏ ਉਹ ਲੱਕ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ ਉਹਦਾ। ਓਏ ਹੁਸਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲ ਚਾਰੋਂ ਓਰ ਚਮਕਾਰੇ, ਵਿੱਚ ਗਰਬੇ ਦੇ ਲੱਕ ਜਦੋਂ ਮਾਰਦਾ ਹੁਲਾਰੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜਦੋਂ ਨੈਣ ਮਿਲਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਭੰਗੜਾ ਪਾਉਣ ਨੂੰ ਆਖਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀਏ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ, ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀਏ। ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ, ਉਹ ਦਿਲ ਲੈ ਗਈ ਕੁੜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ। Mālō atu, mālō ki he DJ, mālō muʻa hono tuku mai e fasi mālie ʻo fakafiefia ia ki Mātanga. Kole atu ke mou meʻa ke lava e fakahoko atu pē ʻetau polokalama, ko ʻetau polokalama ko ē, Father and the Daughter Stand. Kole atu ki he DJ, teuteu mai e fasi, The Last Dance with the Father. ʻOku talitali ko ia ki he last stage with the father. ʻOku fanongonongo atu ki kolo mole. ʻO e foʻi mama koula eni ʻoku fakafuofua mahalo ke kale 18. Naʻe maʻu e dance floor, kapau te ʻouna foʻi mama ko eni, ʻoku ʻi ai pē hingoa te ke hanga ʻo tala mai ʻe ʻoku ʻi ai pē hingoa. Mālō. Ko e polokalama ʻoku tau ʻalu ki ai, ko e James the Son and the Mother. Mahino ko e last dance ia ʻa Nela, ko e mole ia ʻana. Good luck to the bride and the groom. Make your way down to the gate, please. Kau hoko atu ki he ouau ʻo e tofi ʻe Kekemali, ʻa e ʻo Kekemali. Come on, give them a big hand. Kole atu pē ki he ongo mātuʻa, ʻa e ongo meʻa mali, taimi eni te mou faitā ai, faingamālie ko eni, ʻe mou faitā ai he peke ʻa e ongo meʻa mali. Kau mai, kau pīsope, kau fāmili, mo kimoutolu kotoa pē, mou heni, mou fie maʻu ke ʻai haʻamou tā, kau mai fakamoʻoni ʻo e ʻaho fakafiefia ʻaho ni, ko homou taimi eni. Kole pē ki he DJ ke ne tātā mai ʻa e soft music, lolotonga e taimi ʻoku fai ʻetau faitā mo e ongo meʻa mali mo e keke. Mālō. I'm not looking for no love, but I am looking for love. I'm just trying to find me another girl, girl that I can continue to be good. So listen to me now. She's got to have long dark hair with beautiful eyes. whenever you're near. Every time you touch me, I just melt away. Now everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my tears. And finally you put me first. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call. When I need to make everything stop. Finally, you put my love on top. Oh, come on, baby. You put my love on top. Kau tokoni pīsope, moutolu mou meʻa heni mou kātaki. Make your own way to the front to make a photo with the bride. Baby, I can hear the wind whipping past my face as we dance the night away. And boy, your lips taste like a night of champagne. As I kiss you again and again and again and again. Now everybody asks me why I'm smiling out from ear to ear. But I know nothing's perfect, but it's worth it after fighting through my tears. And finally you put me first. Baby, it's you. You're the one I love. You're the one I need. You're the only one I see. Come on, baby, it's you. You're the one that gives your all. You're the one I can always call. And I need you to make everything stop. Finally, you put my love on. Me and Romeo have never been friends. Can't you see how much I really love you? Gonna see it through your time and time again. Oh, Casanova. Casanova. Every man deserves a good woman, and I want you to be my wife. Time is so much better spent, baby, with a woman just like you in my life. So let me love you. Fill me up inside, I wanna hold you, baby. So let me squeeze you. Don't you know that I'll be on my knees for you, baby? Ooh, baby. I am not your Casanova. Me and Romeo have never been friends. Can't you see how much I really love you? Gonna see it through your time and time again. Oh, Casanova. Casanova. Every time I wanna see you, I can't find the words to tell you so. But I love, I love, I love, I love, I love you, babe. And I just got to let you know how much I need you. Show you what you mean to me each day, babe. Baby, baby, baby. Oh, and when I told you, girl, I'm an average guy, you seem to know just how I really feel. 'Cause I can't let you go. I need you, I want you. Stay right here with me. Baby, I never knew love till you came along. Casanova, I am not your Casanova. Me and Romeo have never been friends. Can't you see how much I really love you? Gonna see it through your time and time again. Wait a minute, stop what we're doing, because I got to tell you now what's on my mind. We've been at this for some time, and I just wanna know, If your heart is feeling just as strong as mine. 'Cause even though we got some years in this, it's always brand new to me. You see the butterflies, my palms get sweaty, my thoughts and my heart stay heavy. You got this kind of effect on me. So maybe we can sit down and just wind down and speak of all the many reasons why we stick around. But really all I want, all I want from you is just to love me, love me a little more tonight. Say that your heart belongs to me, 'cause my heart is yearning for you. Baby, I'm forever loving you. Love me a little more tonight. Say that your heart belongs. Cuando yo la vi, dije, si esa mujer fuera para mí, perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, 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 dura. Tienes el toque, toque, toque. Miren el material, edición especial. Tienes el toque, toque, toque. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. Me gusta cómo mueve ese ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejan esa curva, le doy pam, pam. ¿Cuál es tu receta? No sé, está pa' comerte. Me gusta cómo mueve ese ram, pam, pam. Mi mente maquineando en un plan, plan, plan. Si me dejan esa curva, le doy pam, pam. Y eso retumba, la otra pa' la tumba. Uno, dos y tres, vamos a darle la envidia que se calle. Saluda a toda la nena que para pisar la calle. ¿Cómo tú te llamas? ¿De dónde tú eres? Dame el número, tú eres, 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 dame el número. Let's get it crunk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating. Let's get it crunk up, crunk up, get crunk, get, get crunk, get, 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 get crunk, get, get crunk, get, get. Let's get it. Get crunk, get, get crunk, get, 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 get crunk, get, get crunk, get, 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 get crunk. Let's get it crunk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Let's get it percolating while you're waiting, so just dance for me. Come on, everybody, get on down, 'cause you know we got to get it wrong. Mary J is in the spot tonight, and I'ma make it feel alright. Feel alright. Come on, baby, just party with me. Let loose and set your body free. Leave your situations at the door, so when you step inside, jump on the floor. Let's get it crunk up on that fun up on up in this dancery. We got y'all open, now you're floating, so you got to dance for me. Don't need no hateration, holleration in this dancery. Falling in love with you. DJ Best in the mix. I would like to the bridal lines to come back to your seat, please. We gonna ready for the first dance of the bride and the groom. Let's go, Nela. We ask the bridal line, please. Can you get back to your seat upstairs, please? Love is a game, I just wanna play with you. Love is a name, I'll get you and me tattooed. But if love is like a glass of wine, honey, it'll take some time. But I'll wait for you, 'cause I just wanna spend my life with you. Won't you hold me closer than you did before? And I just wanna roll the dice with you. So let's take our chances. mai ʻa e ongo meʻa mali, first dance this afternoon. Kimuʻa pea tau hoko atu ki heʻetau polokalama hoko, ʻo e ouau ia ʻo e keke ʻa e tupou fefine, ʻosi mateuteu mai e fanga faʻē ke nau fakahoko atu e fatongia ko ia. ʻOku ou kole atu ki he DJ, please, hit me. Siente mi ritmo, siente el magnetismo, tu cadera es la mía, po, hacen un sismo. Ahora da lo mismo, el amor y el turismo, diciéndole quiero al que viene con romanticismo. Si te dan ganas de bailar, pues dale. En esta disco todos somos iguales. Te ves bonita con tu swing salvaje. Sigue bailando que pa, sigue bailando que pa, sigue bailando que pa. Mālō, mālō DJ. Kole atu kātaki mou meʻa inu mou nofoʻanga ka fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni. Lolotonga e fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni ʻi he ui ʻa e keke ʻo e taʻahine mali. ʻOku fakatokanga atu pē kia moutolu kāinga mo houʻeiki. Ko ʻetau tēpile ʻi he hingoa ʻoku tuʻu mei he tafaʻaki ko ē, you help yourself. ʻO ia ʻoku kole atu kia moutolu mou kātaki ko ʻetau tēpile ʻoku ʻi ai ʻetau hingoa ʻi he tafaʻaki ko ē ʻi mui ko ē. Fiemaʻu ke mou, fiemaʻu ʻa e fakamokomoko, kātaki ʻo meʻa atu pē ki ai ʻo toli mo fili ai. Ka tau hoko atu ki he siʻi fatongia fakafaʻē ʻa e taʻahine mali ʻi he ouau ʻo e keke. ʻOku ou laveʻi pē ko e meʻa eni ʻoku mou talitali kātoa ki ai. ʻOku ou kole ki he fefine ko eni ke ne fakahoko atu e fatongia ko ia. Mālō. Lote he toafa, ile he teleʻa. Taʻetaau au ke fai ki ai ha tokanga. Ka naʻa ke ʻilo pē he vao hena ʻoku ke fili au ko hao ʻofaʻanga. Te u fakatulou mo e Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi loto tatau. Ko e Laʻā Hopo ʻo e ngaahi kuonga. Tapu mo houʻeiki, tapu mo haʻa matāpule. ʻOatu ena e fakatapu ki he pīsope naʻa ne fakahoko ʻa e fatongia ʻo e ʻaho kātoanga ko eni. Pea mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga, ʻoatu foki heni ʻa e fakatapu ki he fahu, ko e taumuʻa ia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻoatu foki heni ʻa e fakatapu ki he ongo tamaiki mali ʻoku ʻonaua ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho. ʻOku ʻoatu ʻa e fakatapu ki he ongo mātuʻa ʻa e ongo tamaiki mali ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ʻa e fakatapu ki he ongo fāmili ʻo e taʻahine ʻo e ʻaho mo e tamasiʻi ʻo e ʻaho. Pehē ki he sola mo ha vūlangi ʻoku tau maʻalali ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke u tala hoku kiʻi fononga tuʻa ni. ʻOku ou fiefia ke u fakafetaʻi he ko e ʻaho naʻe fokotuʻutuʻu ia ʻe he tangata. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne fakahoko ʻeta ʻamanaki ʻi he ʻaho ko eni. Ka kimuʻa ke u fakahoko hoku fatongia mo e ngaahi faʻē, ʻoku ou fiefia ke u fakahoko atu hoku hingoa. Telia naʻa ʻeke ʻe ha sola. Ko hoku hingoa ko ʻOfaloto. Ko ʻofa tapu ke ʻosi, ko tangi ke fie feohi. ʻO hangē ha fale māmā ʻene fakaholo sioʻanga. ʻA ʻeku fakaʻofoʻofa, pea ʻoku masani ʻeku fotu, pea ʻoku tuʻutai ʻa e meʻa kotoa. Ko Tolofimanu au, ko e taʻahine au ʻa Tavite, ko e tuʻuʻanga ʻo e fefine mali ʻo e ʻaho ko eni. Ko hai ʻa ha loto ʻe taʻefiefia? He kuo ʻangai taulua ʻa e matangi ʻo falala ʻi he ʻotu motu lalo. Pea kuo langimālie hotau ʻaho, he ko e ʻaho ʻo e luva kakato. ʻA ʻeku ʻaikona fufū, ko e ʻaho ʻo e vale ʻia tama. Ko hoku loto pea mo hoku ʻofaʻanga. Tuku muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e ngaahi faʻē. Ko e ʻuluaki, ko e tumuʻaki ʻo e keke, ʻa Maxine Molly Nelson. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Maxine, ʻoku foaki ia maʻa hono fahu, ko Siu Moli Ponitini, kuo ne mamaʻo atu. Ka ʻoku ʻi heni pē hono foha, ko Siaosi, ke ne fakafofongaʻi ʻa e fatongia ko ia. ʻOku hiki ʻaki ʻa e keke ko eni ʻa e kafu papālangi ʻe 10, pea mo hono kato teu ʻoku fakafonu ʻaki ia ʻa e kaloni kehekehe ʻo Pālesi. Pea mo hono sila, ko e paʻanga ʻe 2000. ʻOku foaki kotoa ʻa e meʻa ko ia ʻa e fahu ʻo Maxine maʻa Siaosi Ponitini ʻi he Ko e keke hono ua, ʻoku hiki ia maʻa e pīsope naʻa ne fakahoko ʻa e fatongia ʻo e ʻaho, ko Pīsope Mailangi. ʻOku hiki ʻaki ʻa e keke ko eni ʻa e fihu fātufa, pea mo hono tuʻuʻanga, ko e fala pāongo uongo kumi ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga toka uanoa. ʻA e fala fihu. Fala fihu uanoa, pea mo e kafu papālangi ʻe nima. ʻOku foaki ia maʻa Pīsope Mailangi. Ko e keke hono tolu. Kimuʻa pea ui atu e keke hono tolu, ʻoku ou kole atu ki he kau taʻahine ngāue, he kuo fakangofua au ʻe Kelela Moli ke u pule ʻia moutolu neongo ko e tuʻunga vaʻe au ʻo e taʻahine ʻo e ʻaho. Ke mou haʻu ʻo fola e ngāue, he ko e ʻaho ʻo e kātoanga. Take your time. Ko e koloa hono tolu, ʻoku ui ia maʻa e mehikitanga ʻo Taniela Nalesoni, ko Lupe. Ko e keke ko eni ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fihu 44. Pea mo hono tuʻuʻanga, ko e fala uongo kumi, fala fihu uongo kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga toka 20, pea mo e kafu papālangi ʻe nima. ʻOku foaki kotoa ia maʻa e taʻahine fahu ʻo Taniela Nalesoni, Lupe. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻene totongi ki he koloa ko eni ʻi loto, ke tauhi ia ki tuʻa. Ka tau hoko atu. Siʻi matangi tokelau, ʻo Hanai tokelau, ʻo te hala tuʻa niu, fakafolau au. ʻA e foʻi lea ne ʻanatu ʻoloʻolo mafolau. He nanivi ʻi he ʻautea, mei pē ʻi he fangata. Lolo ʻa siʻi mafua, ʻo e fanga ko mafua. Ko hoku fatongia ʻoku hoko, ʻoku ʻi ai heni ʻa e koloa fakalāngilangi, ʻoku ou ui ia maʻa e mehikitanga ʻo Makineti Moli, ko e tangataʻeiki ia ʻa Maxine Moli Nalesoni. Ko e fakalāngilangi ko eni, ʻoku hiki ʻaki ia, ko e fala fihu uongo kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga toka 20, kiekie ʻaki ʻa e fihu 44, pea mo hono kafu papālangi. Foaki kotoa ia maʻa e mehikitanga ʻo Makineti Moli. Faifekau Faingaʻa. Ahau ki he lou mukamuka, tolu pā ki he lou meilala, nima ono ki he toki mo te lolo, fitu valu ki he teko e moa. Teko noa Fika nima, ko e koloa fakalāngilangi ʻoku foaki ia maʻa e fahu ʻo Kelela Moli, ko e taʻahine ko Pelinita ʻAho. Ko e fala 300, ʻaofi ʻaki, ko e fala 730, ʻaofi ʻaki ʻa e Fuataga Toka 20, pea mo e kafu papālangi ʻe nima, pea mo e kiekie ʻaki ʻa e fihu fatu fā. Foaki kotoa ia maʻa e taʻahine ko Pelinita ʻAho. Ko e houa eni mo e miniti ʻoku tau tali ki ai. Kātaki, laivi mai ka tau kamata ʻetau kātoanga. Pea ko hoku fatongia fakaʻosi eni ki heʻeku pele, ka ko ʻeku taiamoni, ko hoku ʻofaʻanga, pea ko e lose naʻe tuʻu hoku loto fale. Ko hoku fatongia fakaʻosi, ko e mohenga halafianga ʻo e taʻahine ko Maxine Moli Nalesoni. ʻOku ʻiloa ko e mohenga mole. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau fie sio ki ai, kau ngāue, kuo u pule he ʻaho ni, te ke fola ʻeku ngāue ke u fiemālie he ʻaho ko eni. Ko e fala ʻe 10, ka te u mo talitali fuʻu te ke pehē atu ke mou haʻu. Ka te u kamata. Ko u kole atu, ʻoku ʻi ai? Ko e fala pati pea. 40, 40. ʻOku ʻi ai ʻa e uongo kumi, ko e fala pati, kātaki, meʻa mai. Hit me, DJ, Malomi. Ko e hoko, ko e fala, mo ʻunuʻunu mai ki muʻa, please. Ko e fala fihu, fāngo kumi. ʻE taha. Malafihu Tolungokumi. Ko e fala ʻoku hoko, ko e fala Uangokumi. Ko e kātoa ʻo e mohenga ʻalafianga ʻo Maxine, ko e fala, ko e fala ʻe 10, ʻoku ʻaofi ʻaki ia ʻa e fā Tuvalu, pea tapa kau ʻaki ʻa e pati ua mo kumi, ko e fute ʻe 20 ʻe taha, pea, okay, hit me, please. Sikakai Tonga, Aotearoa mo ni Kualofa. Ko hoku fatongia ʻoku hoko, ko e vala kai ʻo Maxine. He vai ko fakalavelave, fakalavelave ki lapa. Ko ʻeku toki pehē atu pē ke ke malomi mai, pea ke malomi mai. Please. Ko e vala kai ʻo Maxine Nalesoni, ko e fihu fatu fā, ʻoku fakamolū ʻaki ia ʻa e fā Tuvalu. Hit. He vai ko fakalavelave, fakalavelave ki lapa. Ko e fakamālōʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. Fakalavelave, fakalavelave ki lapa. Ko e fakamālōʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. Ko hoku fatongia ʻoku hoko, ko e vala Sāpate. Uē. Kātaki, ʻoku fiemaʻu ʻa e fihu fatu fā ʻo e vala kai ʻa Maxine. Tuetue ʻa hoku kalovalua, mo vela māfana ʻa Vavaʻu, siʻi ʻalo ʻi Talau, hune lolo ala e valu. Ko hoku fatongia ʻoku hoko, ko e vala Sāpate ʻo Maxine Nalesoni. DJ, toe pē ha foʻi malomi ʻe taha, ko u aʻu atu kia koe. Ko e vala Sāpate ʻo Maxine, ko e fihu fatu fā, ʻoku fakamolū ʻaki ia ʻa e fā Tuvalu. DJ malomi. Ko e vala mali ʻo Maxine Nalesoni. Ko e fihu lau teau, ʻoku fakamolū ʻaki ia ʻa e fā Tuvalu. DJ, hit me slowly. Friendly. kapakau. ʻIo. Tupuna ʻAlomi Peau. ʻIo. Kiso afi ke ota kolona. ʻIo. Moʻunga ʻaki ho fulokona. ʻIo. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻā, ʻā, he. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻā, ʻā, he. Hei, manatu ko e sikala. ʻIo. Ko e koloa kotoa ko ē, ʻoku ʻi ai hono kato teu, ʻoku faʻo kotoa ai ʻa e ngaahi kaloni tālā ʻo Pālesi, pea ʻoku ʻi ai mo hono monomono ʻe 20, ko e ngaahi matalaʻi koula mo e ngaahi matalaʻi lose koula ia ʻo loto Pālesi, tuitui kotoa ia ki he kafu papālangi ʻe 20. Mālō mi DJ. Ladies and gentlemen, I would like to introduce DJ Arnold. Mafua, ko e koloa kotoa ko eni ʻoku tuku ʻi loto. Ko e fala ʻe 11, ʻaofi ʻaki ʻa e fā Tuvalu, mo e vala mali, mo e vala kai, pea mo e vala Sāpate ʻo Maxine, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngaahi kafu, pea mo hono kato teuteu. Ko e loukie ʻoku tuku, naʻe lālanga ia mei he taulanga fale mei, mo e fetaʻaki mei he funga pousini, mo e pāongo naʻe fatu mei he kolo Falahola. ʻOku ou ʻoatu ia ke fakakakato ʻaki hoku fatongia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua mo taau ke fai ʻaki ʻeku fiefia he ʻaho kātoanga ko eni, ʻi hoʻo fili au ke u hoko ko ho ʻofaʻanga. ʻIo, ko ho kalakala tauleva, ko ho kāpani ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Ko ena ʻeku taiamoni, ko e lose teuteu hoku loto fale. Kuo u luva kakato atu ke fai ʻaki ia haʻo faʻiteliha. ʻIo, ko e siliva mo e koula, ʻoku ʻikai te u maʻu ia. Ka ko ia ʻoku ou maʻu, ʻoku ou foaki kotoa atu ʻaki hoku loto ʻi he ʻaho ko eni. Meʻa taʻetaau pē moʻoni hono ʻuke pē siaʻa. ʻOua ʻEiki ʻe momoi he ko siʻoku ngātanga. Ko ia ai, ʻoku foaki kotoa ʻa e koloa ko ia maʻa e taʻahine ko Fikaloto Nalesoni, ko e tuofefine ʻo Taniela Nalesoni. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. DJ, mālō. Te u fakatulou pea mo hotau ʻaho, mo e tuku tala fai ʻi kou ono ʻa e sila fakamaʻu, ʻa Sieta Moto ʻa e Tonga moʻunga ki he loto. Te u fakafetaʻi pea mo fakamālō ki he ʻofa kuo ne ʻaofuato, Sieta fakaʻamu kuo ne fakahoko. DJ, ʻai pē mo ke kiʻi hila mai ko e ʻosi ʻi he ʻaho ni. Mou meʻa mai ʻo fetuku atu homou koloa, pe kuo ʻave vakatahi, pe kuo ʻave ʻeakako, meʻa ia ʻaʻau. Toe hā leva ia. Kātaki atu kau tangata mo e kau fefine ʻo toʻo mai e koloa lahi kaukaua ko ena ʻi tuʻa, ʻatā e malaʻe ke hoko atu e kātoanga. Ko eni lau ko e motuʻa Haʻapai. Oh my God. My soul on fire, feeling hot, hot, hot. Come on! Oh, party people all around me, feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Oh, what to do on a night like this? Music sweet, I can't resist. We need a party song. Crossfire. A fundamental jam. So we can rumble, rumble. Get mad now, get mad now. Come on. Then we rumble, get mad now, get mad now. Everybody now, what you say? Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Come on. Burn it up, burn it up, burn it up. Burn it up, burn it up, burn it up. Burn it up, burn it up, burn it up. We be burning up, we burning up. Fakamālō atu ki he DJ, mālō muʻa hono tuku mai e ngaahi fasi mālie ʻa māmani. ʻOatu foki e fakamālō ki he fanga faʻē ʻa Maxi, Lela, mo e kau fefine, mālō e foaki koloa lahi faufaua pehē. ʻOku ʻoatu e fakamālō lahi, mālō e ngāue lahi. Kae fēfē, moʻoni ʻetau lea Tonga, ko e vale ia ʻa tama. Ko hai te ne toe taʻofi. Tau hoko atu pē ki heʻetau polokalama, ʻoku ʻapiʻapi pē ʻetau taimi, mou kātaki pē, ko ʻene ʻosi pē ʻetau meʻa ko eni ko ʻetau lulu pē mei he kamata ki he ʻosi. Sai, kole atu ki he tafaʻaki ko ena Taniela, fanga faʻē ʻa Taniela, Keke ʻo Taniela, mou taimi eni. Lau e kakala, lau mo e mafa, lau palani te siʻoku ʻofaʻanga. Feʻunga. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ne fai kimuʻa talu mei he Saione ʻo aʻu mai ki he houa ko eni, kae ʻatā muʻa ki he finemotuʻa tuʻa ni mo e ngaahi faʻē ʻa Taniela, ke fai atu fakakakato atu ʻenau ngaahi fatongia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e aʻusia e ʻaho ko eni, pea faifai ange, pea fakahoko he ʻEiki ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku hoko ia ko e ʻaho ke tau fiefia ai ʻi he ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito ē Taniela pea mo Maxine, fakahoko e ʻaho ko eni ʻi hoʻomou felotolotoi ʻi he ʻaho ni. Pea lava ke fakahoko, mau fiefia ai ongo fāmili he ʻaho ko eni ʻo hangē ko ʻetau sio ko ē ki he vela ʻa e siʻi faʻē ʻa Maxine. Ko e ʻalu ʻauha pē. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ko eni taimi ni, ko e hoko atu ʻe au ko e fakafofonga au naʻe totonu ko e tokotaha kehe naʻa ne fai e polokalama ʻa e uike ko eni. Ka ko e tāpuniava pē eni. Ko e foʻi ʻumosi pē eni. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa e loto mei he ngaahi tapa kehekehe ʻi he ʻaho ko eni ke nau tuʻu ʻo fai ʻa e fatongia ko eni. Ka ko e hia ko e ʻikai ke toe lava ha taha ʻo fai haʻane fakakaukau pe ko hano loto koeʻuhi ko e pule ʻa Kolona ia ʻi he māmani ko eni. Ka ʻi he ʻaho ko eni moʻoni ʻa e lau ʻoku tangi e loto mei Nuʻusila. Pea mole mo e kakai ia naʻe totonu ke nau fai e ngāue. Ka ʻoku mau fakafetaʻi pē mau tuʻu he ʻaho ko eni. Ka mau tuʻu loto lahi pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke mau fai ʻa e fatongia ʻe Funga Mana Moʻui, kae ʻumaʻā hala ki ʻa e vai ko Tāpinga, ko e situʻu pē ʻa e siʻi ʻapi ko Fakatuʻafonu he ʻaho ko eni, ʻuhinga kuo lingolingoa ʻa Houmelei he ngaahi ʻaho ni. ʻOku mau tuʻu pē mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa pea mo e tauhi ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. He ʻikai te u toe fakalōloa he ʻikai ke u poto he lau maau. Ka te u fai atu hangatonu pē ki he poini ko ē naʻa ku tuʻu ai naʻe fekau ke u haʻu ʻo fai. Ko e vala mali ʻo Taniela, ko e fihu fatu fā, ko au eni, ko e ʻIsa, ko e meʻa ē. ʻIsa Lei. Mo ʻunuʻunu mai ke ofi, meʻa kiate au ke u ʻilo. Ko e keke ʻuluaki, ʻa ia ko e keke ia mei he ikitanga ko ē ʻo Taniela. ʻOku ui ia kia Lupe Nalesoni. ʻOku hiki ʻaki ʻa e fihu fatu fā. Pea fakamolū ʻaki ʻa e 48. Kae ʻumaʻā foki e tuʻunga ʻene keke, kae ʻumaʻā foki pea mo hono tangutuʻanga. Hiki kotoa ia maʻa hono meikitanga ko Lupe Nalesoni. Ko e keke ia ʻa Pīsope Tupou. Ko hono fala uangokumi ʻa ofi ʻaki ʻa e toko 10. Taʻi mai fasi. Siʻi vaka ʻo e taulanga ʻo tahi ki uta ʻo kumi, mafua he fakamaʻu e fonua ʻo tali ʻa e angi ʻa e ʻai māhina naʻe silaʻi, fenua ke fakaolo pē ʻi ai ʻo tukutukuʻa. Siʻi vaka ʻo e taulanga ʻo tahi ki uta ʻo kumi, mafua he fakamaʻu e fonua ʻo tali ʻa e angi ʻa e ʻai māhina naʻe silaʻi, fenua ke fakaolo pē ʻi ai ʻo tukutukuʻa. Ko e vala mali ʻo Nela, 714, fakamolū ʻaki 478. Vala Sāpate, 714, fakamolū ʻaki ʻa e 478. Vala Kai, 714, fakamolū ʻaki e 478. Mou kātaki, fononga mai. ʻOku ʻi ai pea mo e kiʻi moheʻanga ʻo Nela. Kau fefine, mou meʻa mai. Mālō. Lela, ʻikai ke ʻi ai ha moʻua ʻe, ʻoua ko eni ʻoku ʻatu ʻa e kiʻi ngaahi ʻotoʻota ko eni ʻoku ʻi loto ʻe faʻē ʻa Maxi kia Lela. Ke faliki ʻaki homou matafale. Ka ʻi ai ha meʻa maʻu, ko ʻemau ʻosiʻosingamālie eni. Tuʻa ʻofa atu. Moʻoni e lau ko ē ʻa e finemotuʻa Niua. Angi ange tama e taʻahine. ʻOua. Fakamālō atu, mālō e fanga faʻē ʻa Taniela, mālō e fai fatongia. Ka tau hokohoko atu pē kuo ʻapiʻapi pē ʻetau taimi, ʻoku ou laveʻi pē ʻoku mou fiemaʻu ke mou kiʻi fiefia ka kuo mei ʻosi ʻetau polokalama kae toki hanga he DJ ʻo fakanofonofo kitautolu he toenga ʻo e pō ni. Ko ʻetau polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai, ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni ki he ongo pīsope ʻa e ongo meʻa mali. ʻOku ʻuluaki ʻoatu e faingamālie ko eni kia Pīsope Mailangi, kātaki mai ʻo fai haʻatau lea ʻi he efiafi ni, pea ʻosi ko ia, pea ʻoku ou kole kia Pīsope Tupou ke ne fakahoko atu mo haʻatau lea, ko e ʻosi ia ʻetau polokalama, ka tau hoko atu ki heʻetau ngaahi fakameʻite, pea tau hoko atu ai pē ki heʻetau fakafiefia mo DJ mo ʻene ngaahi fasi mālie. ʻOku ou kole kia DJ, hit me for one more song, and then we keep going. Thank you. ʻE hiki ha mavava mapaʻe he, mapaʻe he, pea tui hano sisi lalo ni maile, ni maile, pea fakameʻi te he kualanga e manatu e toa liku tapu, taʻa ʻi te ia ʻe he fanga tapu. Rose Entertainment, yeah. ʻE hiki ha mavava mapaʻe he, mapaʻe he, pea tui hano sisi lalo ni maile, ni maile, pea fakameʻi te he kualanga e manatu e toa liku tapu, taʻa ʻi te ia. ʻOku ou fiefia he faingamālie ʻoku ou maʻu. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tuku heni ha fakamālō ki he meʻa taʻehā mai, koeʻuhi ko e moʻui lelei ʻoku ne foaki ʻofa maʻa kitautolu ʻi he taimi faingataʻa ni. ʻOku ou tuku heni ha fakamālō kia Nela, pea pehē foki kia Maxi. He ʻoku ʻikai ko naua ʻoku na hanga fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he malumalu e fale ni. Neongo ʻoku tau mei ʻi he fungavaka kehekehe, ka ʻoku tau ʻi heni ʻi he fakafiefia, ʻi hana fakakaukau lelei mo fakapotopoto ko ha faʻu fāmili foʻou. Te u fakanounou ʻaki ha kiʻi talanoa pe ko ha kiʻi akonaki naʻe ʻomi kiate au ʻi heʻeku kui. Ko e kiʻi akonaki ko eni, naʻa ne talanoa ʻi hono taimi naʻe ʻi ai e vaʻinga naʻe ʻiloa ko e Heu Lupe. Pea ko e kau tangata vaʻinga ko eni naʻe manakoa ʻi honau ʻaho. Ko e kōtone, ko e ʻakau ʻoku tupu ʻi he sia. Pea ʻoku lata ki ai ʻa e manupuna ko e lupe, ki hono kai ʻa hono fua. Pea ko e vaʻinga leva ko eni ʻa e kau tangata, ko hono feingaʻi ke puke ʻa e lupe ʻi he sia. ʻOku nau ʻomi ha vaʻakau fefeka. Ko e vaʻakau ko eni ʻoku ui ko e kanaka. Pea ʻoku fī leva ki ai ʻo haʻi ki ai ʻa e fau, pea ʻoku ui leva ia ko e maʻuō. Pea ko e natula ʻo e vaʻinga, ko hono feingaʻi ke puke ʻa e vaʻe ʻa e lupe ʻi he maʻuō. Pea ko hono maʻu pē ko eni, ʻoku te fusi leva ʻa e kau naka ke puke maʻu ʻa e lupe. Pea ʻoku maʻu leva ai ʻa e lea ʻiloa ko e kuku kanaka. ʻOku ou ʻomi e kiʻi talanoa mo e akonaki ko eni ke fakatatau mai ia ki he faʻu fāmili foʻou kuo fakahoko ʻe Nela mo Maxi he ʻaho ni. ʻE Nela mo Maxi, neongo ʻa e fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi koloa, ka heʻikai te ke ʻalu koe mo ia. Neongo ʻa e paʻanga, ka heʻikai te ke ʻalu koe mo ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e ouau mali naʻa mo fakahoko ʻi he ʻaho ni, ʻe tolonga ia. Nela, piki maʻu kia Maxi, he ko e meʻa ia te ke ʻalu mo ia. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻOfa ʻiate ia, he te ke ʻalu mo ia. Ko e silaʻi naʻa ke fakahoko ʻi he ʻaho ni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Ko e ongoongolelei ʻo Kalaisi, ko e meʻa ia ʻoku ʻaonga. Piki maʻu ki ai, ngāue ai, pea tāpuekina koe mo hoʻo fāmili ʻe he ʻEiki. ʻOku ou tuku atu heni ha fakamālō ki he ngaahi faʻē mo e ngaahi tamai kotoa ʻi he molumalu e fale ni. Koeʻuhi ko e ngaahi tā sīpinga lelei ʻo muimuivaʻe ai ʻa au, pea pehē foki ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou tuku heni ha fakamālō koeʻuhi ko ha ʻOtua moʻui ʻoku ne ʻofaʻi mo fakafoki mai ʻa e kosipeli ki māmani ʻi hono kakato ke tau muimui ki ai. Ko ha kiʻi poupou ia mo ha fakamālō ʻoku ou lava ke u maʻu atu ʻi he taimi ni, mo ha ʻofa atu kiate kimoutolu hono kotoa. Leveleva malanga. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne pule ʻaoniu ʻi he ʻunivēsi ko eni. Fakatapu atu ki he ongo meʻa faʻu fāmili foʻou, Maxine kae ʻumaʻā Taniela. Tapu heni ki he fahu mo e fakalangilangi ʻoku fai. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo e tala fatongia ʻo e ʻaho ni. Fakatapu atu ki he ongo fāmili fakatouʻosi. Kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau longonuku ʻi he malali ʻo e ʻaho ko eni. Te u tuʻu pē ke fai hoku fatongia ko e tamai fakalaumālie, pe ko e pīsope hoku foha ko eni, ko Taniela Nalesoni. Fai pē ʻeku lea he ʻaho ni he ʻoku ou ʻilo kuo mole ʻa Nela ia. Mole ʻaupito. Taimi naʻa ku sio ai ki he tala fatongia pea mo e ngaahi meʻaʻofa naʻe fakahoko ʻe he fāmili, kuo lolo mai e fiemālie ia. Ko e taimi ko ē naʻa ku mali ai ko hoku hoa, naʻa ku ʻilo ko e fefine ko eni ko e haʻu mei he Lausiʻi. Ko kimoutolu ko ē ʻoku mou fie ʻeva ki he Lausiʻi, ʻuluaki fisifisi e kete ia ke fekefeka. He ko e fonua houʻekisia, ko e fonua ia ʻo e kau toʻa. Pea taimi naʻa ku mali au mo hoku hoa, naʻe ʻikai ke fakaʻofisiale he taimi pē ko ia. Naʻa ku ngāue au ia he foʻi taʻu ʻe fitu kia Lākei. Pea ʻosi e taʻu ʻe fitu ko ia, pea toki loto lelei ʻa Lākei ke fakaʻofisiale ʻema mali. Nela, tangi atu hoku loto kiate koe he ʻaho ni. He ʻoku moʻoni e lea ʻa e kau pālangi, I'm sorry for my wrong. Taʻu fitu e motuʻa ko eni, mahalo ko koe forevermore. Taimi naʻa ku tupu hake ai homau kiʻi kolo ʻi Fuaʻamotu, ʻaho ʻe taha naʻe fai ai ʻemau fakafāmili. Kuo ʻosi lahi feʻunga pē ke kumi hoku hoa, pea u fehuʻi ange ki heʻeku tangataʻeiki, Dad, ko e hā e ngaahi meʻa te u fai, ko e hā e ngaahi poini te u kumi ʻaki haku mali? Pea fai ʻemau fakafāmili, tangutu mai ʻeku tangataʻeiki mo ʻeku fineʻeiki muʻa, pea mau tangutu atu mautolu ko e fānau. Pea pehē mai he tangataʻeiki ko eni, ʻoku pehē, kau fatongaʻi pē ʻeku faʻē, ko e meʻa pē ʻoku loto ki ai ʻeku faʻē ʻoku kamo mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke loto ki ai ʻoku kalokalo ia. Pea ko e taha e poini naʻe ʻomai heʻeku tangataʻeiki kiate au, ka kumi haku hoa, naʻa ne pehē mai, ʻalu ʻo kumi ha fefine ʻoku fakaʻofoʻofa ʻi he ʻulungaanga pea mo e fōtunga. Ko e pō ni kuo tonu ia. Hū mai ki tuʻa mo ʻeku tangataʻeiki pea u pehē ange ki ai, ko e hā e ʻuhinga ki he fakaʻofoʻofa ʻa e ʻulungaanga mo e fōtunga? Pea ko e tali eni ʻa e tangataʻeiki naʻa ke fai mai kiate au. Tamasiʻi, ko e loi ʻa Talamahu, ko e loi ʻa Maake Talamahu he ʻaho Tokonaki ʻoku tokolahi. Pea ko e taimi te ke lue ai mo hoku hoa, ʻoku ke ʻofa ai te mo lue fakataha. Te ke fiefia, te ke lue fie tangata. Kapau ʻikai ke pē fēfē ho hoa, te ke lue koe muʻa kae fai atu e hoa ʻi mui. Mahalo naʻe ʻaonga ia he taimi ko ē. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, kehe ona. Ko e lea te u fai kia Taniela pea mo Maxine, if you start your wedding, your marriage from scratch, ko e founga ia te mo ako ai ki he moʻui ko eni. Maxine, you're so lucky. Ke monūʻia kuo ke mali mo ha kiʻi tamasiʻi angalelei. Kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku fakatouanga pē, fakafefine, toe fakatangata. Ko e tō ki he fakatangata, ko e epu ko ē Maniʻoke Maxine ko e oma atu. Kapau pehē pē epu ʻa e sāvolo, huanoa e huo lafalafa. Pea kapau te ke toe tō ki he fakafefine, ko e fō mo e kuki, ko e poto atu. Kāinga ʻi he pō ko eni, ʻoku fakaʻotua ʻa e mali ʻoku fakahoko he pō ko eni. Ko e konga mahuʻinga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni, naʻe fakahoko ia ʻi he 12 hoʻatā, ʻi he faingamālie naʻe maʻu ai ʻe Maxine mo Nela, ke silaʻi ai kinaua ki taimi pea mo ʻitāniti. ʻOfa lahi atu kiate kimoua, ʻi he faʻu fāmili ʻoku mo fai, fakaʻamu ange pē te mo faʻu ʻi he ʻEiki. Pea hoko homo fāmili ko ha fāmili fiefia. Fie fakaʻosi ʻaki ʻo e lea he pō ko eni. Naʻe ʻi ai ha motuʻa faifekau. Naʻa ne hoko ko ha faifekau fakaʻevelingio, fakaului ʻi he motu mamaʻo ko ē ko Niua. He ʻikai te u tala atu au ia pe ko fē Niua naʻe haʻu mei ai, he ʻoku tokolahi e kau Niua ʻi he pō ni. Fai atu e fua fatongia e motuʻa ko eni Niua, siʻisiʻi ke ʻi ai hano faingamālie ʻona ke ʻalu ki Tonga. Faifai pea ui e motuʻa faifekau ko eni ke ʻalu ki Tonga ʻo ngāue fakafaifekau fakaului ai. Hopo atu e motuʻa ko eni mei he vaka, moʻusioa he fakaʻofoʻofa ʻo Tonga. Ngaahi fale fungavaka, pea mo e hala valitā. Pea ngalo ia he motuʻa ko eni ʻa e feituʻu ʻoku tuʻu ai ʻa e post office. Ne ʻeke atu ki he kiʻi tamasiʻi ʻi he tafaʻaki, tamasiʻi, ʻoku ke ʻilo e feituʻu ʻoku tuʻu ai e post office? Fakahinohino ange ki he kiʻi tamasiʻi e feituʻu, pea mo e hala ʻoku tuʻu ai. Mālō ʻaupito, pea mātuku e ongo meʻa ko eni. Taimi naʻe mavahe atu ai e kiʻi tamasiʻi ko eni, toe ui atu e motuʻa faifekau. Tamasiʻi, te ke ʻi fē he pō ni? Tali mai e kiʻi tamasiʻi, te u ʻi ʻapi pē faifekau, hā e meʻa lahi? Pehē atu e faifekau fakaʻevangeliō, ʻoku fai ʻeku kiʻi pō malanga he pō ni, ʻe faingamālie ke ke lava mai ki ai. ʻIo faifekau, ko e hā ho taumuʻa? Pehē atu e faifekau, ko e hala ki hēvani. Punou e kiʻi tamasiʻi ko eni mo ne kalokalo, pea ne pehē atu ki he faifekau, kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e hala ki he post office, pea fēfē e hala ki hēvani? Nela, Maxine, Ko e lea ʻoku ou fai he pō ni, ko e fai ia he ʻiloʻilo pau. ʻIkai fakaʻapē, ko e fāmili ʻoku taʻengata. Pea kapau te ke fakavaʻe ʻaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ke fiefia ai mo Maxine ʻi taimi mo ʻitāniti, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e ongo tangataʻeiki pīsope, ʻa e ongo meʻa mali ʻi he lea mo e fakalotolahi kuo tau fanongoa kātoa he efiafi ni. Tau hoko atu ki heʻetau polokalama fakameʻite, pea ʻoku ou kole ki he taʻahine mali, ko ia te ne fakaava ʻetau malaʻe fakameʻite kae ʻatā kiate kimoutolu ke hokohoko atu. Moutolu kotoa pē ʻoku ʻi ai homou ngaahi tālunga māfana, mou kātaki ʻo fakahā mai pē ke fakahokohoko atu ʻetau tālunga, tau fai pē he kiʻi founga vave ʻaupito, ʻaupito, ngaahi ʻapiʻapi pē ʻetau taimi, pule pē taimi e fale ni. ʻOku ou kole atu ki he DJ, kātaki ʻo taaʻi mai ʻetau voifasi ʻe taha, mo tau talitali ai pē ki he taʻahine tālunga fakaava. Mālō. Cash money, cash money. It's Fuse! See, I just came back from Ghana. Really? And I wanna share this dance that everyone was doing over there. QB tried to show me how to do it. He sat me down in this place. And what did he say? And he said to me, "Fuse! Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this." Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do? do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto. We walk over the painters. Now watch you do my azonto, zonto, zonto. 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 We walk over the painters. Now watch you do my, they all wanna learn how to do this. So I'ma take you right through this. Azonto dance is the movement. So when you jump on the floor, better use it. First step is a step, step. You can move to the right, to the left, left. You can even freestyle when you step, step. Put your hands in the air, then you rep, rep. So go, go, go. Twist your fingers, you can wave and say hello, low, low. Make a fist and you can hit them with a blow, blow, blow. No balance, that's how you do azonto. Let me see you go, go. QB taught me this. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you deep in crisis. Drive yourself, you don't need a license. Holler her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over them haters. Now what you do, man, azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Now watch me do my azonto, azonto, azonto. Sai, mou kātaki pē mou meʻa fuoloa ka kuo maau mai e taʻahine Tālunga pea ʻoku ou kole pē ki he tokotaha ko eni ke ne fakalea atu e Tālunga. But Nela told me, Maxine, this is your last dance. Malimali taʻahine. Taniela Nalesoni, ko ʻeku pele ē, ko ʻeku taiamoni, ko e lose tuʻu kanoʻimata hoku loto fale. Ko hoʻo pāhia pē he sioʻata heʻeku pele, pea ke ʻoua te ke tuli, ka ke haʻu pē ʻo fakafoki mai ki ʻapi. Ko e ʻaho ni, ko e tālunga ko eni ʻoku fakahoko ʻe Maxine, ko ʻene tālunga fakamuimui ia ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko hono tekiteki, ʻoku foaki pē ia maʻa Taniela mo Maxine mo e ʻaho. Ko ia ai DJ, taaʻi mai e fasi e taʻahine mei he Paki mo e Toʻi. Mou kātaki ʻo tauhi pē ʻetau melino mo ʻetau maau. Lolotonga e fakaʻofoʻofa ʻetau kātoanga, mou kātaki. Pukepuke melino mo e fiefia ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Vanai ki hono ʻea. Mālie, mālie. Vela, tamaiki mei Kolokakala. Naʻe tamaiki mei Kolofāhina. Mālie, mālie, talunga, mālie haka. Mālie, mālie talunga, mālie tulafale, mālie mo e fakapale. Mālie, mou kātaki ʻo pasipasi mai, taʻahine talunga. Mālō e tulafale, mālō mo e fakapale, mālō mo e everything. Te u fakatulou atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā mo e finemotuʻa māʻulalo ko eni, ke fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa e tuofefine ko Taniela. Pea Taniela mo Maxine, ko e tekiteki ʻo fika loto, ko e paʻanga 5000. ʻA ia ʻoku ʻoatu pē ia ke tokoni atu kia kimoua ki he langalanga ʻoku fai. Pea ko hono tuʻunga ʻoku foaki pē ia, pea mo hono mehikitanga ko Lupe Tuʻaʻofaatu. Fakamālō atu. ʻAi ne ko fika loto. Mālō, mālō e siʻi fakameite. Kole atu ki he tālunga hoko, ki heni pē ʻa Sila ke ne hanga ʻo fakalea atu e tālunga ko eni. Pea ʻoku ou kole atu kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi ai hamou tālunga māfana, pea ko hoʻomou kau fakataha ʻi he fakameite ʻo e efiafi ni, mou kātaki ʻo fakalea mai pē ke fakahokohoko atu ʻetau tālunga ki he vave taha ʻe ala lava. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē naʻa ku ngali ʻoku ou ʻohoʻoho muʻa. Ka ko e faʻahinga vaka foki ʻoku tonu ke fai mo ʻalu ʻaki ʻapo mālōlō. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni, ko e kiʻi fakameʻite ʻeku kiʻi mokopuna. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou hanga ʻo meaʻi, ʻoku ʻikai ke u fāmili toto au pea mo Kelela. But Kelela, she's my best, best friend. Ha faʻahinga meʻa pē ʻoku fai. Kelela, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha sēniti ia ʻe moʻua ke fai ʻaki e kiʻi tālunga ʻa Luseane. Ko e tālunga ʻa Luseane, Livapulu, ko e tālunga fakaʻaliʻali ʻataʻatā pē ia. He ko e kiʻi mokopuna ʻoku siʻi tokotaha pē. ʻIkai ke toe tālunga ia haʻane fuʻu lahi hake, koeʻuhi naʻa ʻalu ange ha taha ʻo ʻeva ange pea ʻikai ke u saiʻia au. ʻAi pē ia he taimi ni heʻene kei siʻisiʻi. Koeʻuhi ko ʻene taimi ko ē fuʻu lahi, ʻave ia ʻo toitoiʻi ia ki ha feituʻu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Molekeita, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. Ko Molekeita, ko e kiʻi tāutaha ʻIsileki. Toki ʻalu pē ʻa Molekeita ʻo mali, pea mavahe ʻa Molekeita mei ʻIsileki. Ka ko e kiʻi tāutaha ia ʻa ʻIsileki ʻi he taimi ko ē. Mālō e tauhi tama. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi foʻi fasi ko eni, naʻe faʻu pē ia he kui ʻa Luseane, ko ʻene fakalaulaunoa pē ʻana kia Luseane. Hiti tamasiʻi. ʻAlu. ʻOua tau kolo ko e motuʻa tā meʻa faikava ia. Mālie, mālie, mālie. Mālie, mālie. Talunga. Mālie, mou pasipasi mai ʻEteni Talunga, mālō. Mou kātaki pē he laku e tola taha ʻAmelika. Ko e hoa, ʻoku siʻi lockdown ʻi ʻAmelika. Pea ko siʻene fakapale pē, ko e kiʻi tola pē taha. ʻOfa pē naʻa ʻaonga atu. Mālō. Kole ki he Talunga hoko, he fefine ko eni ke ne fakalea atu pē Talunga ʻoku hoko mai. Mou kātaki pē ʻo fakahokohoko mai ʻetau Talunga ki he vavevave pē, ʻoku ʻapiʻapi pē ʻetau taimi. Mālō. Ko ʻetau ʻaiʻai pē eni ki heʻetau fiemālie. ʻIsa he matangi Tonga pea tokelau, ʻofatua he fanga longonoa. Kau fakalavelave ki he foʻi fā ʻo Nelua, ko e kakala hingoa ʻo e haʻofanga. Heʻikai te u fiu au hono viki, ʻisa he matapā ʻo Palataisi, he ko e siʻi pea siʻi ʻa Loufātai, ka ko hoto veʻeveʻe naʻe tui mei he paki. Taʻahine Maxine Nalesoni, heʻikai te mau fakasiʻisiʻia ʻa e ʻaho. Pea neongo ʻe masiva homau nima, mau kau fakataha mo koe ʻi he ʻaho ko eni ke fakafiefiaʻi. He kuo fofola ʻa e fala, ko e ola ʻo e talangofua. Ko hoku kiʻi fatongia tuʻa ʻi he efiafi ko eni. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fāmili ʻo e faʻē ʻa Maxine Kelela Moli. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fanga tuongaʻane mo e tuʻuʻanga vaʻe ʻo Maxine, pea mo e ngaahi tokoua ʻo Kelela Moli. Ko hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 2500, ʻoku foaki atu pē mo ia maʻau Maxine, ke kumi ʻaki haʻo foʻi lole ʻi he ʻosi ʻa e kātoanga. DJ Malomi. He vai ko fakalavelave, fakalavelave ki Lapa. Ko e fakamālōʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. DJ Noise. Fakalavelave, fakalavelave ki Lapa. Ko e fakamālōʻanga ʻo e fefine Tuʻi Tonga. ʻOku ke manatuʻi, ko e vai ʻo e fefine Tuʻi. Pea ʻoua naʻa ngalo, ʻe ʻuta maka mei onoʻaho. Mālie, mālie tamaiki Taulunga. Fale fā, kau Mālō, mou kātaki, pasipasi mai ʻa e ʻulungaanga ko ena, mālō ʻaupito. Kātaki pē ʻo toʻo atu ʻetau koloa ko ena ʻoku ʻi loto heʻetau kaeʻatā, ʻetau fakameʻite ʻoku hoko mai. Ngaahi kuo vavevave pē ʻetau taimi. Mālō. Hello. Hi, I'm a cousin of Maxine and one of Nelo's close friends. We have a little dance and we don't have much, but our gift to you, it's from us and Tema and Nonu's kids. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e taʻahine tālunga ko eni. DJ, when you're ready. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi Vaihi ʻe Motuʻa Motuʻa. Tau fakameʻite mo talanoa ki hono tuʻunga, siʻo ta fonua mo hono faʻunga. Ke tulou mo e talamonū ʻo e fonua, ʻi Vaihi ʻe Motuʻa Motuʻa. Tau fakameʻite mo talanoa ki hono tuʻunga, siʻo ta fonua mo hono faʻunga. Ko ka pō hau e katanini mahehe, pea lalanga he tokaʻi ʻolunga hehe. ʻAi ko ka tuʻu ke tuputupu ʻa pea hili ʻo hono taumuʻa ka hoko tafi ʻa tau mei muʻa. He fetui ʻaki hotau fatunga mo e ʻongotā, lalava ʻo Tonga ʻi hono kafa. Tau haka he longi he maʻi mo tupu fonua, ʻe valau kau hota kuonga. Ko ka pō hau e katanini mahehe, pea lalanga he tokaʻi ʻolunga hehe. ʻAi ko ka tuʻu ke tuputupu ʻa pea hili ʻo hono taumuʻa ka hoko tafi ʻa tau mei muʻa. Taʻahine peʻi, taʻahine peʻi ʻo Pangai ē. Ka pehē, ka pehē ki he ʻatu Felenite. Mamata he lau, mamata he lau manu tāvake. ʻO ka ke siu pea ke tuetue, ʻo ka ke siu pea ke tuetue. Hūfanga he, he tuku ki ʻolunga. Tapu mo e talafu mo e kafa ʻo e Tumatupuʻa. Tupu le fonua ko hono lalanga, ko e kau fatunga motuʻa. ʻAo niu ai ʻa lalo mo ʻuta ʻa fonua motu mo e hifofu, ʻe kano kupolu ʻi Malaʻekula. He tuketukeʻanga ia ʻo e e motu, ʻo e motu ka ko ʻene fuka. Siʻene taʻalo, ko e fanongonongo. Fetaloni Kalitala ʻi he moto, ʻOtua mo Tama Tofiʻa ʻe nofo. Heiʻilo Laloa ʻilo ʻe he poto, Moʻunga ʻo Tonga ka ko hono loto. He, he, ka ko hono loto ke puna pē hopo, ke puna pē hopo, he ko hono loto. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻo, ʻo, he. He ʻio, ʻio, ʻio. He ʻo, ʻo, he. Fakamālō atu, mālō e lava atu ʻetau tālunga ko ia. Tau hoko atu ki heʻetau fakameʻite hono hoko, fakalea atu ia fefine ko eni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono haofaki. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni hono hoko. ʻOku ʻi ai ha kiʻi mamakava naʻe fokotuʻu ia ʻi he tangata ʻo e ʻaho. Ko e ʻuhinga naʻa ne fokotuʻu ai, ke tātānaki ʻa e kiʻi toʻutupu ʻo e ngaahi ʻaho ni, ʻoku nau hao mo malu ai ʻi he kiʻi palepale naʻa nau fokotuʻu pea nau fakahingoa ia ko e pantyhose. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga, ka naʻa nau fili pē ko honau kiʻi hingoa fakatenetene ia ʻi heʻenau mamakava. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa tangata tauʻolunga ke ne kātaki mai ki loto. Take off your glasses. Ko koe pē naʻa ke ʻafea e pantyhose, ʻoku fakaafeʻi atu moutolu ki loto ni, ko homou taimi eni. Mālō ʻaupito. Mou kātaki ʻo kiʻi meʻa atu ko homou tautuanga kae. Kole fakamolemole atu, tulou mo e mātanga. Kuo u siʻi lele mui mai he pule fale, He ʻoku tama he pule ko eni ta haʻu pē ʻo tāpuni. Kāinga, ʻoku ou kole ange, tuku pē muʻa ke siʻi fai ʻeku fatongia ko hoku tama pea toki haʻu ʻo tāpuni. Taniela mo Maxi, ʻoatu e ʻofa meiate au mo e hoa mo e fānau. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Taniela, ko e kiʻi paʻanga 10,000. ʻOatu ʻaki homau ʻofa kia Maxi ʻene mole mo homa fāmili. ʻOku ou kole fakamolemole kia moutolu. Kuo aʻu ʻete māfana. Ka ʻoku ou loto pē, kole kia Taniela. Meʻa mai muʻa Taniela. Tama hoku hoa, ʻoku ʻova e silini, ʻoku ou tangi, ʻoua te ke toe lea mai. He ko eni ia kuo tāpuni faʻiteliha Maxi mo Taniela, pe ko e hā e lahi e paʻanga. Taniela, meʻa mai ʻo ʻoatu, ko e kiʻi tola 10,000. Pea ka toe ʻeke ʻe Neti ʻe ʻova, ʻoua te ke toe ʻoange koe, mālō. Maxine, ʻoku ou kole pē ke u tuʻu fakavavevave pē he miniti ʻe taha ko eni ke fakahoko atu ʻa e ʻofa mei he Golden Girls ʻo Loto Sene, ʻa e Dynamic Team, mo e fakamālō loto hounga kiate koe ʻi hoʻo faʻa tokonia ʻemau kiʻi potungāue. Pea ko hoʻo meʻatuʻuʻanga eni, ʻoku meʻa mai pē ke ke haʻu ʻo ʻoatu ʻenau kiʻi ʻofa ko e tola ʻe 1,000, telia naʻa ʻaonga atu ki ho faʻu fāmili foʻou. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu mei he Golden Team ʻa e Dynamic Support Services. Fakamālō atu, pea ʻoku ou fakamālō atu, kāinga Tonga, mou kiʻi pasipasi mai, hono toe totongi fakalahi ʻetau fiefia ke toe hoko atu. Masi Taniela, kapau naʻe lava ʻo ʻave atu au ke fakatau mai e fale, naʻa ke haʻu ʻo ʻave au ke fakatau mai e fale kae hoko atu e meʻa. Mālō, mou hokohoko mai ʻoku taʻalunga ʻoku hoko. Tau. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ni ke fakahoko atu ai ʻemau kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi tauʻolunga foki ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e fāmili ko ia ʻo Tēvita Nalesoni. ʻOku ʻi heni e ongo kiʻi tamai ʻa Taniela kuo feʻofaʻaki pea mo Sione. Fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoatu mo e ʻofa meiate kimautolu ko e fāmili. Pehē foki ki ho fanga kāsini mei he ngaahi tapa kehekehe siteiki. ʻOku ou tui, fakaʻamu ange fānau naʻe ʻikai ke lockdown, ka nau ʻi heni he ʻaho ni ke fakafiefia, fakataha mo koe ʻa e ʻaho naʻa ke palani mo fokotuʻu ki ai. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe Taniela kae ʻumaʻā e hoa he faʻu fāmili foʻou mo fakahoko. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau kiʻi tauʻolunga ʻo e kole pē heni kia Fika Nalesoni ke ne fakahoko atu e tauʻolunga homau kiʻi fāmili. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi tekiteki ko e tola ʻe 1,500. Taniela, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Masiva homau nima. Ka ʻi he ʻaho ni ʻoku mau ō mai ʻo fakahoko ʻemau ʻofa mo e fie kaungā kau fakataha mo koe ʻi he ʻaho ni. Tuʻa ʻofa. DJ, tā mai pē ha fasi. Mālō. Huata ke pasipasi mai ʻetau tālunga ko ia. Mālō e tālunga, mālō e tulafale, mālō e fakapale, mālō for everything. ʻOku on? ʻIo. Fakatulou atu. Hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fakahoko ʻi he ʻaho ko eni. Kau lafo lalo atu ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e kiʻi fatongia ko eni ʻoku ou fakahohaʻa atu ai, ko e fatongia ia ʻo e hili angavaʻe ʻo Taniela Nalesoni, ko Christopher Lātū, pea mo ʻene kiʻi fisi ngāue ko Kimoana Lātū. Taniela, ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu ʻa e kiʻi fāmili masiva mo māʻulalo ko eni ʻa e fakaʻapaʻapa, pea mo e talamonū kiate koe mo Maxine ʻi he fakakakato fatongia kuo fakahoko ʻe he ʻOtua ʻo tau fakatahataha ai ʻi he efiafi ko eni. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo ʻetau haʻofanga ʻi he ʻaho ko eni, ko e kau ʻa e ʻOtua ʻi he fokotuʻu fāmili ʻa Maxine pea pehē kia Taniela pea mo e ongo fāmili. Ko e kiʻi finemotuʻa ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne fai ʻa e fakameʻite, ko e ʻofefine lahi ia ʻo Christopher. Taniela, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu. Ke ʻilo pē ʻa hoʻo matameni ʻoku siʻi kapakau taha. Ka ʻoku ne maʻu ʻa e ʻofa. Ko e ʻofa ia ʻoku ne malava ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOfa tuʻungaʻa, ʻofa afeitaulalo, ʻo ʻikai ke lau tuʻunga. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki talamonū ʻa e kiʻi fāmili ko eni kiate kimoua, ke kau ʻa Sihova ʻi he langa fale ʻoku fai. ʻIsa, kuo longolongo kātoanga e pō ni, pea kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. He ko e lolo ke ʻoua naʻa tafitonga e langi, pea blue sky, talatala atu ʻene tafe tavale. Pea ʻoku pehē pē ʻa e kiʻi fai fatongia ko eni ʻi he ʻaho ko eni. Ko e tuʻuʻanga ʻo e fefine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2000. Fakamolemole atu, ko e kiʻi fāmili ko eni ʻoku nau meimei anga ʻe ua. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku teʻeki ai ke nau aʻu ki he tolu. Taniela, ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga ʻa e finemotuʻa ko eni ko e paʻanga ʻe 2000, pea mo hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. ʻOku foaki atu ia maʻau ke fai ʻaki ʻa e tokangaʻi ho beloved wife. Kātaki Taniela ʻo lava mai ʻo maʻu atu ʻa e ʻofa ʻa e kiʻi fāmili ko eni. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Kātaki ʻo meʻa mai kae toki taaʻi mai ʻetau fasi. Ko e fasi tauʻolunga ʻa ʻIleini, ko e fasi pē ia naʻe faʻu heʻene fanga kui mei loto Kolomotuʻa, Sia ko Veiongo, Sopo Taufaʻāhau, ʻoua naʻa havilivili ʻa e matātahi ka tau fanongo ki he ngananganaiki ʻa e toa ʻi he Sopo Taufaʻāhau. Naʻa ngalo e fonu mo e moa, ko hono fasi ko e vai Kolomoloma. Kole atu ki he tā meʻa, fakamolemole muʻa Taniela meʻa mai, ʻo maʻu atu e ʻofa, Christopher, here. Kae taaʻi mai e tā meʻa. ʻOua. Hi, hi. ʻOua. ʻOua. Mālie, mālie. Laukia ʻi he talatupuʻa pea matuʻaki ai e kaveʻa. Mālie, mālie Taulunga. Ko ia pē ʻe taimuʻa pea tele maʻu ʻa e mātanga. Sai pē ʻoku ʻikai ngaahi e veʻe vave kae tōmui. Maʻu ai e fonua e vai tupu fakamaka mo ʻAhitahi. ʻOku sai pē sinaki he ʻikai ha pale ʻo e tōmui. ʻE ngata ʻa e fatongia ʻe fakapeʻau ʻe kumene ʻAhina. ʻAmalua ke ngata ʻo moa veka ke tali pē siʻi hano melenga. ʻAno ua ʻi tangata ʻeva pea toutai ʻe kumi mo hea. Ko e ngata ʻi siʻi talanoa, talatupuʻa ʻo kilukilua. Ka moʻoni ʻo noa ʻo pualoa, tuku fakaholo he ngaahi kuonga. ʻE tohi, ʻe tohi noa, ko e kolomoloma ʻoku mātanga. He vai ko fakalavelave, fakalavelave ki Lapa. Ko e fakamālōʻanga ʻo e fefine toi Tonga. Noise. Fakalavelave, fakalavelave ki Lapa. Ko e fa- Lea kae pehē foki kia Mole. ʻOku te ongoʻi fiefia lahi heʻete sio ki he ongo faʻē ko eni ʻoku na fiefia, na feʻofoʻofani. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻa e māfana hoku loto, neongo ʻeku masiva. Ko ia naʻa ku kole pē kau olo, pe te ne loto māʻulalo ke haʻu ʻo fai ha maki ʻi tauʻolunga. Pea naʻe kamokamo mai e tokotaha ko eni. Fakamālō lahi atu kia kimoua, ko e ʻuhinga ko e tā sipinga lelei ʻoku lau ke mo ha fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ou ʻilo ko e akoʻanga ia kiate kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga, ko e meʻa fakavaleanga ka ko e masiva. Ko e kiʻi tola pē 1000 he ʻilo naʻa kumi ʻaki ha muki foʻi McDonald. Ko ia ʻoku ou fakaafe atu pē Mekisi pea ko Taniela ke kātaki haʻu huʻi muʻa e pale ʻa Uolo. Pea kole pē ke tā meʻa muʻa ke tā mai pē ha kiʻi foʻi fasi disco. Ko e ʻuhinga ke kiʻi disco ʻa Uolo. Ko ia pē, mālō. Mālō, fakamālō atu ki he tālunga ko eni, kātaki pē fakamolemole, moutolu ʻoku mou totonu ki he tau koloa ko eni loto, ʻa atu ko toʻo atu ki he ʻatā ʻetau malaʻe. Mālō. Sai, ko ʻetau tālunga ʻoku hoko atu, kole pē ke u hūfanga atu he talamalu e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi tālunga māfana ko eni. Ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ena e fāmili ʻo e faʻē ʻa Taniela, Moleketi. Pea ko ʻene faʻē ko Moleketi, fefine ko Fika, ʻoku ne siʻi mamaʻo atu. Ko Lataisuva pē, tehina ia ʻo Fika ʻoku kei toe. Kau mai e fānau mo e fanga mokopuna ʻo ʻOmani, mei he ʻapi ko Fakatuʻafonu, mei Vavaʻu. ʻOku mau ʻi heni, ke mau fai atu pē ha kiʻi tālunga māfana Taniela. Ko e hā ha kiʻi koini te mau maʻu, foaki atu pē ia ke fai ʻaki e langa e fale ʻoku kamata he ʻaho ni, pea fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi Taniela mo Maxine kei faʻo fale ʻiate kimoua, koeʻuhinga ko e faʻu fāmili foʻou fai he ʻaho ni. Kole atu kia Taniela, meʻa mai ʻo huʻi atu e teketeke taʻe tālunga. ʻOua. Ko ia ko tō pē ʻoku ʻi he pē lolo he naʻa mou kātaki ko hotau taimi. Fakamālō atu, mālō e tālunga, mālō e tulāfale, mālō e fakapale. ʻOku hangē kiate au mahalo ko e ngalo tuku ʻetau ngaahi fakameite. Tā ko ʻoku toe kiʻi ʻaitemi ʻe taha e fānau. Pea ko e ngalo tuku ia ʻetau fakameite ʻo e pō ni. Kae tuku ā e taimi ʻoku toe ke hanga ʻe he DJ ʻo ʻave tautolu ki he moon. Kole atu ki he DJ kātaki ʻo kiʻi tukuʻi mai ha foʻi meʻa ʻe taha mo tau talitali ai pē ki he fānau ke nau maau mai ke fakahoko ʻenau ʻaitemi. Mālō. Ritmo, cintura, rodilla al piso, va y pasa el limbo. tautolu ko e tau maka fakatokatoka. Leke mālie, mangi mai! Mālie tamaiki, mālō muʻa e faiva, ko mau konga ʻi ʻUvea eni e faiva, eni fai atu e faiva. Remix! Mr. Flavour, Bunny Dance Hall, and a shower remix. Come on! When you go continue after I go, I go. No, please, I'm crying. All the girls, them. Yeah, you know them. Hey, hey. You know them, man. So. Kole atu ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama ʻoku fakaafeʻi ai e ongo meʻa mali, ke nau maʻu lea fakamālō atu kiate kimoutolu. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole kia Pīsope Penitani, ke ne hūfi tuku ʻetau feohi he pō ni, pea toki hokohoko atu ai pē ʻetau fiefia ʻo aʻu ki he taimi kuo pehē ʻe Fale ʻoku feʻunga, ko ʻetau feʻunga ia. Would I like to ask Mr. and Mrs. Nalesoni come forward and say a speech. Before I say anything, I just want to thank our Heavenly Father for blessing us with such beautiful friends and family, and taking time out of your days to join us celebrate. I just want to thank Nela's family for everything they've done and all the help that you guys have given us. I would like to thank our bridal party, our beautiful bridal party. Thank you for accepting the invitation to stand by our sides today. I'd like to say thank you to my parents and my siblings and their partners. I wouldn't be here if it wasn't for you all. And I'd just like to thank my handsome husband. Thank you for choosing me to be your eternal companion and taking us to be sealed in the temple. I love you all. Thank you. I'd like to thank you all for being with us tonight. Our wedding is a bit, it's a COVID wedding, so a lot of the people that I think we wanted to come and we wanted to be here with us today couldn't be here. But we know that they're continuing to support us, especially our family in America, New Zealand, and in Tonga. I want to thank Maxine's family. Mou tauhi ʻa e fefine lelei. And I'm lucky to be with her. And I think today is one of the best days of our lives, and one of the happiest days, because we're surrounded by family and because we're able to be married and to continue to progress in this life. We just want to thank each and every one of you. We don't know how much else to show you, like, our gratitude. But we're really grateful for all of you that have come tonight and for all the gifts that we received. And we love each and every one of you guys. I just want to thank my parents for helping me and Maxine. And I also like to thank Neti and Lela for everything that they've done. And I'd like to thank all of their friends who've acted like family. Especially for my mum, her sisters weren't able to come from New Zealand. So it was touching to see her friends really come and really help her. Usually when I do family stuff, like, my family is always here from New Zealand. And I think the hardest thing for this wedding was not having my grandpa here, 'cause he was waiting so long for me to finally get married. And we finally decided to get married, and he couldn't make it this whole week. Like, I hate being matatangi, but every time I think about it, like, I just try to follow my tongue. But even though he couldn't make it, I'm very grateful that you guys were all here to make this day special and make us always feel loved. I love you all. Thank you. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa Taniela kae ʻumaʻā Maxine. Ka ko e lea fakamālō kuo na fai. Tau tui kotoa pē heʻikai ke toe ngalo ia heʻena manatu ʻa e efiafi ni. Mo ʻetau kau fakataha mo kinaua ʻi he fakamoʻoni, he fakapapau ʻena fuakava ʻo e ʻaho ni. Neongo ia, ko e kole kia Pīsope Penitani ke ne fai haʻatau lotu tuku, pea ka hili ia, toki hokohoko atu pē DJ mo ʻetau fiefia. Ka ʻoku ʻatu pē kole kiate kimoutolu mou kātaki, toe fakatokanga mai pē fale ki heʻetau floor dance, ʻoku fiemaʻu pē ki he toko 20 ʻi loto he floor dance. Tau tauhi pē ʻa e social distance, telia naʻa hū mai heni kau polisi, ʻoatu haʻatau ngaahi moʻua pea tau toe kiʻi palopalema ʻetau feohi. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa Pīsope Penitani ke ne fai ʻetau lotu tuku ʻi he efiafi ni. Mālō. Ko ʻemau Tamai Hēvani, ke hangai founga mai, Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau, ʻoku mau fakatahataha mai he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko ha polokalama mahuʻinga naʻe palani pea mo fokotuʻutuʻu ia ke fakahoko ʻi he ʻaho ni, ko ha mali ha ongo meʻa ʻi he fakahoko ha sila ia ʻi he temipale. ʻOku mau fakamālō ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē, fakaʻinasi kimautolu takitaha. Fakafaingamālie lelei e ʻaho ni, lava lelei e konga ʻuluaki e polokalama ʻe mahuʻinga ia ʻi he ʻaho ni, ʻa e sila ko ia ongo meʻa mali ʻi he temipale. Mau aʻu mai eni ki he konga hono ua, ʻoku fakaʻosinga ia ʻi he pō ni. Mau ʻoatu ai ha fakamālō ki he ʻAfiona. Mau fakamālō kiate koe Tamai ko e ʻuhinga ko e tokangaekina pē kimautolu mo ke hanga maluʻi kimautolu mei he mahaki fakaʻauha ko ia ʻoku kei mofele holo ʻi he funga ʻo e māmani, ʻa e COVID-19. Ke kei ʻaloʻofa mai pē kiate kimautolu, ke kei tokangaekina mai pē kiate kimautolu, kae pehē ke kei foaki mai ʻa e ngaahi moʻui lelei kiate kimautolu takitaha, lava ke mau fakatahataha mai he efiafi ni ke fakafiefiaʻi ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni ʻo Mekisi Moli kae pehē kia Taniela Nalesoni ʻi he ʻaho ni. Mau kole kiate koe Tamai ke hanga muʻa tāpuekina kinaua ʻi he palani fisifisimuʻa naʻe lava ke na hanga fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻOfa ke kei hokohoko atu ai pē ia ko ha puipuituʻa ia ki heʻena moʻui, kae hokohoko atu ai pē ia ko ha tā sīpinga lelei ki he toenga ʻo e fāmili kotoa. Tāpuekina e ongo mātuʻa ke hoko kinaua ke tokoni lelei kiate kinaua ko e ʻuhinga ko e kahaʻu ia ʻo ʻena moʻui. Mau aʻu mai eni ki he fakaʻosinga e ʻaho ni Tamai, mau kole kiate koe kapau te mau mātuku atu ʻi he efiafi ni, hanga maluʻi ʻemau moʻui mei he ngaahi fakatuʻutāmaki kehekehe kotoa pē. Kae lava ke hanga fakaaʻu lelei kimautolu ki homau ngaahi ʻapi takitaha, ko ia ko e ʻaho ʻapongipongi na ke hokohoko atu ai pē, ke mau aʻu atu ki Saione, ke mau fiefia ai. Mau fakamālō ia mo e lotu ʻoku fai kiate koe ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tau fakamālō eni kia Pīsope Penitani hono fai ʻetau lotu tuku ko ē ki he efiafi ni. Ko e ngalu tuku ʻo e polokalama ʻo e pō ni, ʻoku ou ʻoatu e kole fakamolemole, kapau naʻa tōnounou e fua fatongia, tuku pē muʻa ke ʻalu ia mo e ʻaho, tau hanga atu pē ki he fononga ʻoku tau fai fakapilikimi ki he ʻapi kuo teu ʻe heʻetau Tamai Hēvani maʻa kitautolu. I would like to say thank you everyone for coming tonight. This is the end of our program, and I would like to say thank you, thank you, thank you. And I hope you enjoy the rest of the night. Our DJ will take you to the moon. Okay, thank you.